Bonjour Kanal Austral, moin sé Mami Charlette. Bin la, kom la périod, zordi sé out anivèrsèr, le 2 novanm. Bin, koman parti la matèrnité la ? Koné, lavé in lanbilans amenn amoin. Le sant lété fèrmé, amenn amoin dan vié matèrnité Sint-André. Ébin, fé ke ou la akoushé, le vié matèrnité, navé dé ra, mé la pa èk sa la tié aou lé ra. Mé non, lété an form. É out papa, ou koné, lété métié péshèr. Ébin, fé ke té dir la vi. É out momon té travay dan kann, té dépay kann, é koup kann, é lavé Ti Noèl Dalama, Gilo, André Dalama, té travay èk zot pou koup kann. É lontan, ou koné, i sava travay la, pié ni, la pran savat, i marsh a pié, sort la, lé bagatèl. É le soir, kan ou bingn, kan ou fine koup kann, out dé ti min, out dé ti pié la, sa i bril, mé té fé avèk, mé la pa mor. Donk, voilà, le tan lontan. Mé koméla, i gingn rienk moukataz, rienk reprosh. É pou lé reprosh, mi sa di aou in afèr. Ou koné, ma la lir dan in liv Sint Térèz, mi souvien pi la paz, hein, le tit sé L'histoire d'une âme. Di aou, nul reproche ne me fera autant toucher qu'une seule de vos caresses. Je suis d'une nature telle que la crainte me fait reculer. Mais avec amour, non seulement j'avance, mais je vole. Et l'amour, ça se cultive. Na troi shoz ke lé inportan, koukou mangay. Sé la pé, lamour, la santé. É out anivèrsèr, ou lé né le 2 novanm 1966, sou le sign Skorpion. Skorpion, sé in sign ki pik, mé dan ta vi, tu as toujours piqué, c'est-à-dire persévérer pour arriver là où tu voulais arriver. Moi, ta maman, é ton papa, malgré li lé pi la, li fine mor, é ton frèr, tes sœurs, Léonie, Marie-Claire et ton frère Alain, nous sommes tous fiers de toi. Car tu as deux thèmes que tu aimes, c'est la télé. Tu donnes toutes les Réunionnais une chance de le faire connaître à travers la télé ou la cuisine. Ces deux thèmes sont une passion pour toi. Et malgré ton travail, tu trouves le temps pour les autres. Dans la misère, on t'a élevé, on t'a donné une éducation. Comme tous les enfants, on est fiers de toi. Et aujourd'hui, tout mon bonheur se réunit à travers mes quatre enfants, mes petits-enfants et mes arrière-petits-enfants. Donc, je peux partir tranquille, plus tard que possible, car mon objectif sur cette terre a atteint. Tu es un homme, comme on dirait dans la politique, sans étiquette. Mais tu es pas le fils de monsieur ou madame un tel, ou n'est pas le fils d'un gros zozo, non. Tu es le fils de monsieur Coindin Alexis et d'une demoiselle Ragouvin. Mais comment tu es arrivé là, au sommet ? Je pense que c'est pour ça qu'on te juge, qu'on te critique quelquefois. Surtout pour ton kotomili sur un kari bishik. Donc, accepte les critiques. Tout le temps qu'il est constructif et positif, tu avanceras dans la vie. Vis ta vie le jour au jour. En profite, souris, continue d'être aimable autour de toi. Et quand tu as un problème, tu fermes les yeux et tu penses à ta famille qui t'aime. Et sur ce, mi di aou bon anivèrsèr Jean-Claude, longue vie, beaucoup de bonheur, beaucoup de santé, beaucoup de joie. Et sache que ta famille t'aime et t'aimeront toujours, ta petite maman chérie. Merci.